VJ Chang, apa kabarnya teman-teman semua? Oke, hari ini aku mau masak eh, apa ya? Eh, makanan yang sangat-sangat sederhana. Ini jajanan kita semua lah ya, cemilan kita semua, tuh bakwan. Jadi aku mau bikin bakwan goreng sayur ini ala VJ Chang ya, ala-ala versinya aku. <gak -2> Kalian penasaran seperti apa makanan sederhana ini bisa menjadi uh, luar biasa enaknya. Ini dia. Kubisnya aku pakai setengah buah saja. Wortelnya satu buah, ini akan aku iris panjang, ya. Daun bawang aku tinggal satu, jadi aku akan tambahkan bawang bombaynya setengah buah. Ini akan aku iris-iris saja. -iris Bawang putihnya, telur satu butir, tepung terigu. Nanti aku akan tulis di description box-nya berapa berapa tepung yang aku pakai tepung tapioka aku tambahkan air airnya sedikit demi sedikit dulu. E, biar kita tahu e, tekstur yang kita inginkan, kekentalannya. Ini adonannya jangan sampai ada yang bergerindil gitu ya. Jadi dihaluskan seperti ini. Oke, aku akan tambahkan kaldu ayam. Ini aku tidak di endorse. Kaldu jamur. Kalian juga boleh tambahkan garam, lada. Nah, ini adonan minyaknya sudah panas. Aku akan tambahkan adem sari di adonan bakwan ini. Ini tujuannya agar e, bakwannya bisa garing crispy begitu ya. Jadi, e, adem sari dimasukkan ketika kita akan menggorengnya. Di sini aku pakai teknik dua kali penggorengan, jadi ini tidak sampai kering. Aku akan angkat dulu teknik ini supaya bakwannya itu tidak keras tapi lembut. Jadi, setiap membuat bakwan, usahakan untuk memakai teknik dua kali goreng, uh, kan? Kita tidak mau kalau bakwan itu menjadi keras ya kalau kita goreng sampai dia kering mateng coklat itu biasanya luarnya itu keras itu Aku akan mulai goreng untuk kedua kalinya. aku akan bikin cocolan kecapnya ya ini bawang merah bawang putih cabai rawit cabai rawitnya sedikit aku penyetin supaya biji-biji cabenya keluar dan itu membuat pedas kecapnya. Kecap asin. Kecap manis. Dan sedikit cuka hitam, aku tambahkan e, daun seledri-nya. Sekali <laughs> ini, aku pikir semua orang bisa bikin lah, cuman kan eh, beda resep, nggak ada salahnya mencoba resep orang gitu ya. Jadi, aku mau coba dulu ini goreng. Hmm, jadi aku punya cerita dulu. E, saking sukanya, aku sama Gorengan kan dulu aku kuliah uang makan kan di Jatah cuma sedikit aku di Jogja waktu itu gorengan hmm, satu biji ya seratus 200 aku lupa jadi uang makan malam itu aku belikan gorengan semua <laughs> dan aku bikinkan sambal kecap tapi waktu itu kan cuma ada kecap manis sama aku minta cabai rawit yang banyak aku becek becek gitu kasih kecap manis udah gitu aja saking kepingnya makan gorengan Kalian punya cerita seru apa soal gorengan? Nah ini kan sangat sederhana sekali e, Kalian boleh coba resep ini e, Ini enak sekali Jadi e, dia tidak keras Ini aku tidak langsung makan ya Jadi tadi begitu selesai aku masih ada urusan lain Tapi dia tetap garing karena aku pakai e, si Adam Sari itu kayak tutorial hack Kalian boleh pakai, mau pakai baking powder boleh, pakai baking soda boleh Aku nggak pakai itu karena gini, e, kalau kita beli yang satu e, kaleng gitu kan, kita buka, pakai, buka, tutup gitu, jadi dia kayak masuk angin gitu, terus dia nggak bisa kembang sempurna lagi. Jadi aku lebih milih e, si Adam Sari yang saset gitu, e, kita sudah nggak pakai kan, kita bisa untuk minum, terus mau pakai lagi, e, beli lagi yang satu saset sebungkus itu. Oke okay, sekian dulu video dari aku buat teman-teman yang suka dengan channel masak jangan lupa subscribe dan.